Sali! Li touzour enn plezir pou mo retrouv zot. E azordi, le mesaz ki mo ena dan mo leker se trouv dan 2 Korintien, sapit 5, verse 17, ki dir koumsa: Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Si kikenn li an Kris, nou an Kris, nou ki'nn donn nou leker Zezi, sa personn la, li enn nouvel kreatir. Parski kan nou donn nou leker Zezi Kris, nou nepli apartenir o mond de teneb, me o rwayom de Die. Nou enn nouvel kreatir dan le rwayom de Die. Nou finn et tradwi de teneb a lalimier. Finn pran nesans an Zezi Kris. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. To enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Labib osi dir: Or, il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Li kapav nou fer bann erer dan lepase, li kapav finn ariv nou bann sirkonstans dan lepase ki petet nou pa fier, ki nou ti prefer zame inn arive. Me kan nou an Zezi Kris, nou enn nouvel kreatir. Die inn fer nou lagras de larepantans, ki nou kapav redemare avek Die. Nou kapav pran enn nouvo depar avek Die. Parski li dir koumsa, sak nouvo zour ki nou trouve, ki ena, li koumadir enn fresh start, li enn nouvo depar avek Zezi. Kouma Labib osi dir, si zordi, azordi, to tann lavwa di Segner, na pa andirsi to leker. To enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Lediab, li, li kapav pou esey rapel twa bann erer, bann fot, bann fo pa ki to kapav finn fer dan lepase. Me to bizin rapel ki to enn nouvel kreatir an Zezi Kris e ki osi, il n'y a pas de condamnation pour toi qui es en Jésus-Christ. To enn nouvel kreatir, les choses anciennes sont passées. Kan to'nn donn to leker Zezi Kris, kan to'nn repanti, vedir to'nn tourn to ledo a sa bann move zafer la, kan to finn sanz de direksion. Kan nou tom dakor avek lediab, savedir nou pe pran mem semin ek lediab. Kan nou tom dakor avek Zezi, nou pe pran mem semin avek Zezi. Or, Zezi Kris finn pey lor lakrwa tou bann pese ki nou kapav finn fer e pou fer. Linn pey tou pese lor lakrwa. So disan finn verse pou efas tou nou pese. Le sang de Jésus-Christ, li lav nou, li rann nou pir, plus blanc que la neige. Li rann nou pli blan ki lanez. Alor, kinport ki zafer to kapav finn fer dan lepase, mem avan to konn Zezi, mem apre kan to'nn konn Zezi Kris, me to'nn repanti, to finn demann pardon pou sa bann erer la, li nepli existe devan lizie Bondie. Lediab, li pou fer tou pou fatig twa ek bann panse, pou fer twa pans lepase. Pans lepase. Pans sa bann erer la, zisteman, pou akiz twa, pou kondann twa. Kifer lediab pou rapel twa to bann erer, se zisteman pou elwagn twa de Die. Lediab pou fer twa krwar to tro sal pou to apros twa de Die. Li pou fer twa krwar ki to tro mal fer pou to apros twa de Die, ki to pa ase bien pou Zezi Kris. Me li fos, parski dan Ebre ki dir nou: Approchons-nous donc du trône de la grâce avec assurance. Kot nou sir Bondie pou donn nou led ki nou bizin. Nou ena sa privilez la, nou, pou nou kapav apros nou di tronn de lagras avek lasirans. Nou ena le san de Zezi Kris. Kan nou krwar an Zezi Kris, Zezi Kris inn vinn nou Sover e nou Segner. Li finn sov nou de sa pase la. Lediab pou rod fer tou pou rapel twa to bann erer, to bann fo pa. Me to bizin rapel li qu'il n'y a pas de condamnation pour toi qui es en Jésus-Christ. Twa an Zezi Kris. E to ena le Sintespri pou ed twa pa retom dan mem febles, pa retom dan mem erer. Zot kone kouma nou kapav feb, se kan nou pa ase manze. Dan le natirel, si nou pa manze, ki nou gagne? Nou gagn febles. Nou gagn febles natirel parski nou lekor, li bizin lenerzi, li bizin sa fuel la. Me parey, spiritielman, si nou pa manz laparol de Die, nou pou feb. Pou feb vizavi bann tantasion, nou bizin pas letan avek Zezi. Lir so parol, pas bann moman avek Zezi. Zezi anvi tann to lavwa. Li anvi to koz ar li. Zezi anvi koz ar twa atraver so parol. E Zezi Kris, li koz ar nou atraver so parol. Zisteman, se enn let damour ki li finn fer nou. Labib, sak paz to tourne, de Zenez a Apokalips, li koz lor Zezi Kris. Labib mem, li enn revelasion de Zezi Kris. Depi to pran Adan ek Ev vini mem, li koz lor Zezi, li pwint ver Zezi. To bizin Zezi, to bizin laparol de Die. Enn bann moman mo'nn kav retrouv mwa pli feb fas a bann tantasion, a bann sitiasion, se bann moman kot mo ti pov an laparol de Die, kot mo pa ti pe kominie avek Zezi. Se bann moman kot mo'nn retrouv mwa dan bann febles, kot mo ti pe trouv mwa tante pou retom dan bann febles avan ki mo retourn ver Zezi. Ler mo poz mwa kestion, mo dir, "Segner, me kouma mo kav et tante ankor dan sa bann zafer la? Kifer mo pe trouv mwa feb vizavi sa bann sitiasion la?" Lerla li fer mwa konpran, to'nn diminie dan to lavi de priyer, to'nn diminie o nivo laparol de Die. Lediab, li pou avoy boukou distraksion lor to semin, zisteman pou to pa lir laparol de Die, pou to pa priye. Li pou avoy bann distraksion sou tout se form. Li pou avoy bann distraksion. Twa, demann Sintespri disernman, kone ki pe vinn de Die, ki pa vinn de Die. Me gran sign pli vwayan ki ena, si ena enn kiksoz pe arive dan to lavi aktielman, si enn dimoun inn rant dan to lavi aktielman, to inn diminie o nivo to lavi de priyer, to inn diminie konpare avan, enn gro, gro avertisman, sa se pa vinn de Die. Parski Bondie zame pou donn twa kikenn, kiksoz ki pou pran so plas dan to lavi. Die enn Die zalou. Zame li pou les lezot kiksoz pran so plas dan to leker. Alor, to bizin fer bann swa. Ki bann kikenn e ki bann zafer to bizin met deor, to bizin fer enn swa. Anlev tou distraksion. San ezite, anlev tou distraksion. Ki li fer twa dimal ou pa, anlev sa bann distraksion ki pe elwagn twa de Die la. Parski lediab pe avoy sa pou afebli twa dan to lamars avek Zezi. Fer twa retom dan bann mem febles, bann mem tantasion ki avan. Lediab anvi fini twa. Lediab li ayir twa, me li pa pli for ki twa. Parski se laparol de Die avek twa, an twa. Li dir zenn zan, vous êtes forts parce que la parole de Dieu demeure en vous. Samem to zarm, sa laparol de Die. Kone kisannla to ete an Zezi Kris, ki Zezi Kris finn pardonn twa, lesan de Zezi Kris finn lav, efas tou to bann pese. Res dan laprezans de Die, lir Labib, priye, pas enn moman de kalite avek Zezi. Koumsa to pou res for. To pou res for dan to lamars avek Zezi. Donk, si to pe retrouv twa aktielman dan enn faz kot to trouv twa inn diminie, inn afebli spiritielman, ena bann kiksoz to bizin met deor. Demann Lesintespri montre twa ki sa bann zafer to bizin anleve dan to lavi la. Parski li anvi touy to lavi de priyer. Li anvi touf twa, li anvi touf to lavi de priyer. Pa les lediab fer sa. Parski to pa enn prwa fasil. Mo'nn pas ladan, mo kone ki mo pe koze. Nou tou imin, nou viv lor sa later la, nou fer fas a bann tantasion. Nou fer fas a bann challenge. Me nou ena lasolision, nou ena Lesintespri, nou ena laparol de Die. Alor, pas bann letan avek Zezi, priye. Fer de tou to leker. Parski Zezi Kris finn ranport tou viktwar ki ena. Res kole avek li. Lape de Die avek twa.